Enjura egwire ebaire erimu omuyaga gw'amaani oguretsirwe omuri Tanzania kandi ebihingwa bingi gubitsigire ow'eishe-butaka. Enjura yoona nk'omuruka yoona egwerigwe akagwe k'omuyaga ogwo ogwijire gureetsirwe Tanzania nangwa twatahirwamu na bagyenzi baitu aba tawuni kanso aba Kikagati sub county Katanga ward nabo haine abakwatsirwe. Mbwenu twena tituri kurungi oku wareeba aha nikwo hari hoona ekyaro kyaitu kiri gye. Orutookye rwangye nirwo mbaire nyihamu school fees y'abaana hatiiya omuyaga guntiire tinkumanya school fees ei ndaagihe kandi hatiiya nindeeba n'enjara yatandika kweyongyera ekyokurya titwasikiine. Baingi aha bahikirweho babaire bariire za looni kuzita omu kuhinga kandi obwahati nibakwata nibiragara embeera ekibagumiire. Oku nkuzire tinkine gaza kushaka hati mbwenu gavumenti enyambe nyine abaana nyine omushaija nayeberire omu kitanda atakitambura nanye gavumenti enyambe empe ekyokurya. Tookye zoona zaagwa ahaasi kandi obwe nimwo tubaire nitwiha ka school fees k'abaana. Nyowe nka nyine abaana mukaaga omu ishomero omwe ari aha yunivasite mbwenu ntsigaire ntaine eky'okubaasa kurya n'eky'okubaasa kubona omu ka school fees k'okuheereza abaana. Aka akantu akatubaireho ninga shi eki ekintu ekitubaireho kabaire nk'akagwe ahabw'okuba omuyaga oku gwizire tubaire tutarikumanya ngu nibaasa kukora ekintu nk'eki kandi mazima eisingiro na siizoni egi ehweire abantu bakahinga ebihimba tihaine eki baihiremu ahabw'omushana mbwenu abantu babaire beteekateekire ngu Buzima egi siizoni nabo haine oku barahahwegwemu. Omuhwezi w'omuny'eishengyero Wilber Akanyijuka ahikire omu mwanya ogwo kureeba embeera egi kandi araganiise kutwara ripoota owa mukama we kureeba oku abantu aba baraayambwe. Ahakuba hati nka enju egi nogireeba hagyenzire almost amaju 200 goona gagyenzire abantu baine ah'okuraara abantu bari kubi munonga nibaraara ahu baabona omu kibira omu ruguuto mbwenu ahu baabona ahakuba kiri kubi munonga munonga munonga. Gashakwa Felix Nduhuura.